is Zuzu. Welcome to the Bible Flex. Today we're going to read Lola Plants a Garden. Lola Planta un Jardín by Anna McQueen, illustrated by Rosalind Beardshaw. Lola loves her book of garden poems. Her favorite poem is the one about Mary Mary. Lola wants to plant a garden. Mommy says there is room near the vegetables. A Lola le encanta el libro de poemas sobre jardines. El poema que más le gusta es el de Mary Mary. Lola quiere plantar un jardín. Su mamá le dice que hay lugar cerca de las verduras. Lola gets books about gardens from the library. Lola saca libros de jardinería de la biblioteca. She chooses her favorite flowers from the books. Mommy makes a list. Escoge sus flores favoritas de los libros. Su mamá hace una lista. They go to the garden store to buy seeds. Van a la tienda a comprar semillas. Lola and Mommy make the garden. The seed packets mark where the flowers are planted. Lola y su mamá preparan el jardín. Con los sobres vacíos indica el lugar donde plantaron las flores. Lola will have to wait a long time for them to grow. Lola tendrá que esperar mucho tiempo para verlas crecer. Lola makes her own flower book while she waits. Mommy types the Mary Mary poem and Lola glues it in. Mientras espera, Lola hace su propio libro de flores. Mamá escribe el poema de Mary Mary y Lola lo pega en su libro. Lola makes a string of bells. She finds shells and some old beads. Lola hace una hilera con compañitas, encuentra conchas y algunas cuentas viejas. She even makes a little Mary Mary. Incluso hace una pequeña Mary Mary. One day Lola sees tiny green shoots. Y un día Lola ve pequeños brotes de verdes. She pulls up weeds so the shoots can grow. Quita la melaza para que los brotes puedan crecer. Lola's flowers grow bigger. They open up to the sun. Las flores crecen cada vez más, se abren al sol. Daddy helps Lola hang her shiny bells. Lola finds Mary Mary a special spot. It's just perfect. Papá le ayuda a colgar las brillantes campanitas. Lola encuentra un lugar especial para Mary Mary. Es perfecto. Orlin, Ben, and Ty are coming to see Lola's garden. Lola and Mommy make cupcakes. Orla, Ben y Tim vienen a ver el jardín de Lola. Lola y su mamá preparan pastelitos. Lola wears her flower shirt. Mommy helps Lola with her hair. Lola se pone su blusa de flores. Mamá le ayuda a arreglarse el pelo. Lola's friends love everything about her garden. They can share the crunchy peas and sweet strawberries that Mommy grew. A los amigos de Lola le encanta el jardín. Comparten ricos guisantes y dulces fresas que su mamá cultivó. Then Lola makes up a story about Mary Mary. What kind of garden will Lola plant next? Luego Lola les hace un cuento sobre Mary Mary. ¿Qué clase de jardín plantará Lola la próxima vez? Lola, Lola extraordinary, how does your garden grow? With flower seeds and shells and beads and happy friends all in a row? Lola, Lola extraordinaria, ¿cómo crece tu jardín? Con semillas de flores, con campanitas de plata y una fila de amigos sin fin. The end. Fin. Thank you so much for watching. Gracias por vernos. Don't forget,
to click like and subscribe. Bye. Adios.